fó bensaun ba ita, iha oportunidade sira, iha ita-nia kamiñada, iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Maromak hanoin ita, fó mai ita rai ida naran RDTL. Fó ba ita-nia beiala sira, ita sira-ne'e kontinua to'o mundu nia remata. Ne'e Maromak hanoin ita mak ida-ne'e. Ita mós rai boot, povu boot, povu ki'ik ida, ida, ida. Maibé saida mak marka, Maromak haraik mai ita, bensaun mai ita, tanba ita-nia determinasaun, ita-nia korajen, espíritu de luta, esperansa no ksolok iha terus laran. Povu ida ne'ebé hatene luta, hatene terus, hatene agradese. Povu ida ne'ebé hatene haraik an. Ida-ne'e mak bensaun ne'ebé Maromak haraik mai ita. Ohin ita hanoin hamutuk. Tanba ne'e iha primeira leitura, atu ita hanoin nafatin Maromak nia bensaun no grasa ida-ne'e, ita-nia servisu tenke sai bensaun. Ohin iha primeira leitura, ne'ebé ita rona, Maromak dehan tun ba Moisés no Arão, ko'alia ba povu ida-ne'e. Imi dehan ba sira, imi sei simu bensaun. Imi dehan ba ha'u-nia oan sira, imi sei fó bensaun ba Israel oan sira, hodi dehan nune'e: Na'i fó bensaun ba ó. Na'i hatudu nia oin mamar ba ó. Hatudu nia laran luak ba ó. Na'i fila oin ba ó, fó dame ba ó. Nune'e ó sei halo Israel oan sira temi ha'u-nia naran, ha'u sei fó bensaun ba sira. Ne'e mak kompromisu, ne'e mak orden ne'ebé Maromak fó ba ita-nia beiala sira, fó ba ita tiha hotu, ne'ebé ohin loron kontinua ba oin. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.